Molweni guys, ndizo-adresa izinto ezimbalwa. Ababhadlileyo bazoyiva le video, abangabhadlanga bazoqhubekeka. 1 guys, andizukwazi utshintsha ilizwi lam, ndidalwe ndinje, so into endingazukwazi uyitshintsha andizukwazi. 2 guys, andiyazi noba ndikhule njani but indlela enindihlukumeza ngayo iwesi ngamabhinqa la andihlukumezayo uba u-Earthchild yinto ehlekisa kuni, yinto ehlekisa kuni because nina anikho kwezi nyawo ndikuzo. 3, andiyazi noba ndiyi-understande ndinangaphi i-situation yam but nina niyahlekisa, niyahlekisa, niyahlekisa. Andizukwazi guys uzitshintsha. Respect me, I will respect you back. Sanundithatha ngathi nditholotholo and ka ndihamba emall sanibane nindibuza ngumayogathi, andihlali mayogathi, andihlali mayogathi mna. Into yase-TV ne-personal life yam sanukwenza ingathi yonke into it's about i-TV. Sometimes umntu makakacingi uba bekuvova ekhaya benza mtrita kanje na. Sanuyenza loo nto guys, sanuyenza. If umntu ngoku is fucking me, I'm gonna force myself to fuck back ngoku because ndonele nini, ndonele. Kudala nindihlukumeza, kudala nindihlukumeza, nithetha kakubi ngam uba ndi-rude. I'm not a rude person mna. Hlala nam phantsi, uyeke into ye-TV, uhlale nam in person. Uzandibona uba uvovo ayiyo le nto ikwi-reality show. Uvovo akukho rude. I'm humble, I'm down to earth, I have a good heart. Ndinobubele ukufa mna, ndingumntu nam ekugqibeleni ndinazo iimisteyikhi ezinani niba nazo iimisteyikhi. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Show and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi celebrity stories and namhlanje sikhuluma guys ngovovo laphana ke kumzansi Magic kwi-show ethi ke Short and Sweet. Well guys, uvovo ke bakithi uyacela, nkosi yami uyayicelela ukuthi bakithi ake nimhloniphe phela, ake nimhloniphe uthi nawe umuntu njani. Muzwa guys kule video ke akhuluma kuyo ukuthi ke abantu ke bambukela phansi, abanye bathi voice yakhe njani njani kwathini like uthi nawe umuntu and ke enye into ayivezile ke nemangaza abantu uveza ukuthi ke le nto yenzeka ku-show akusiyo into yangempela, it just for i-show. But guys, I think they must just change ukuthi i-reality TV show because it's not the reality kahle kahle. They just like create drama nje for nothing because lapha kwi-show uvovo siyambona ukuthi ke engazi ukuthi kwi-relationship nomayogathi umayogathi wamthumela imessage, uyabona ukuthi yinto ekhandiwe vele. So uvovo uthi ucala into yenzeka ku-show kungabi yonto nimjaja ngayo ngoba yena uhluke kabi nje nomuntu nalowa muntu lapha ku-show. Yena she's kind nje, she's down to earth, she's what blah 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 lokho akubalayo guys. So kuyakhomba ukuthi cha ama-reality TV show ethu shem ayakubona wangempela lokho wangempela guys. So guys, ake nimhlonipheni uvovo, akasiyo umntwana bakithi, umuntu uvovo no-40 years. So nje uthi ucela i-respect. That brings us to the end of this video. Leave your comment below and share your opinion. Bye.